Lakhain ko raisi Bokajan constituency angkang kiramtang pai ni phai kresir kep hidipia hithialong Karbi Students Association pen kachepatir piponalong MET Foundation Rehabilitation Center atum cherap chetodunsi drugs hor lapen HIV aphuthak cheroktok amai kepadopon KSA BDC amai phu Raju Ingleng pen kachepahem phu pona mayalong kongchun bang desoi teron pensi aluhi pachini ponlo bangso cheroktok amayalong aluhi man pen SDB wo phongkro kachetong donalong hidipia habar rat cyclem bang sing timong MET Foundation Authority Biswajit Singh peer motivator Rahul Kashyap service provider Sahil Sonar lapen penangan ke thei giding atum chetong don KSA Bokajan District Committee amai phu Raju Ingleng pen pherang kya thingno kaning je pon ke HDP Borjan chotkalisi Karbianglong angkang pi doan au wikimia phan hor drugs lapen rakia son an kapachere toipen mesen akai ki pi kang tunga phansi kabor ipon athe latumsi mo karbia khe phan nangke japon ja tumlo puta nang pachini don dilai pen bijoy rongpi Karbianglong live